väga hea meel on meil tervitada stuudios nüüd järjekordselt Eesti Laulu teise poolfinaali artisti ja Lenna Kuurma istub meil stuudios. Tere tulemast. Tervist. Nirvana särgiga. Kus on siis ansambel Lenna särgid? Oh, need on kõige ribadeks kantud. Valetad, sul pole mingit Lenna särki, rääkimata märgis, sul on trummid ainult Lenna oma. Ei, tegelikult meil on särgid ka. Meil tulevad, niimoodi aegajalt tulevad uusi särke kogu aeg, nii et on. Mõtlete ka fännide peale, ma saan aru. Ikka mõtlema. Sa tegelikult oled kujunenud kuidagi selle teise poolfinaali suurfavoriidiks. Kas sa ise kuidagi tunnetad ka seda? Ei tunneta. Ja ma olen tegelikult juba õudselt väsinud sellest jutust, et suurfavoriit ja kõik nagu niimoodi just kui ma kuulen ja näen kõrvalt mingitest intervjuudest jälgides, et kõik ütlevad, et noh, räägitakse ju, et Lenna on favoriit ja edasi, et keegi pole mulle küll väga tulnud ütlema, et sul on sel aastal ütleme nii, et kõige parem laul või üks parimaid laule. Et see on nagu selline jutt, millest ma on väsinud ja mis on nagu veits kuskilt, ma ei tea, kust võetud õhust. Aga sa oled ometi tagasi Eesti Laulul. Samamoodi nagu 10 aasta eest olid sa Klaab Kung Fuga, oled sa nüüd tagasi. No mis siis vahepeal muutunud on? No nii palju on muutunud. See kogu konkurss on muutunud ja see kogu süsteem on muutunud. Ja muutunud pole ainult üks asi. Ma ei ole veel saanud Eestit siin tema minna, nii et seda vajaks ka muuta. Ja nüüd oled sa looga, millele sa ise oled kirjutanud ka sõnad ja Mihkel Raud viisi. Ja. Mina jään. No millest need sõnad siis inspireeritud on? No on tegelikult ikkagi üsna isiklikud, et see on selline... On nüüd sinu uuest kallimast Agu Loohimiest inspireeritud? Ei, need on ühest vanemast kallimast, kunagisest kallimast. Need on väga kurvad, kurb ja raske mälestus. Ma pean ikka küsima, kas praegusest armu loost saaks siis nagu lõbusamad sõnad? Jah. Ja see kõik vastab ikka tõele, millest meedia kirjutab, jah? Ei kommenteeri. Kõik nääravad. Ei kommenteeri, jah. Räägime siis ikka muusikast. Räägime. Muide, sinu muusikale saalas on ikka väga huvitavaid fakte. Sa oled ise 26-aastane, eks ju? Jah. Ja ma vaatasin, et sa oled laulmisega tegelenud alates kolmandast eluaastast. Tõesti, sa oled Eesti televisiooni sinna laulukoori ja siis on sul muusikakoolid ja kõik nii. Ja sa ei lõpetanud isegi keskkooli ära muusika pärast. Jah. Kuidas nii juhtus? No bänd tuli ja me kolisime Saksamaale. See tegi selle asja just keeruliseks. Et elada Saksamaal ja samal ajal oma asju siin lõpetada ja püüda nagu mõlemat hästi teha, siis tuli mingi valik teha. Ja ma arvan, et ma tegin õige valiku. No kui palju sa mõtled nüüd selle peale, et võibolla peaks ikka keskkooli ära lõpetama ja ehk ülikooli minema? No ma olen mõelnud, ikka tuleb moment elus, kus ma mõtlen selle peale, et tegelikult tahaks ära lõpetada, et oleks, seda oleks vaja millegi järgmise sammu jaoks. Aga tegelikult jällegi nüüd siia ma pole ikkagi päris vaja seda olnud mulle, et oma muusika asja teha ja muusikat saab õppida ka mitte ainult ülikoolis. Sa oled rääkinud igal pool intervjuudes sellest, kuidas see ansambel ja Mihkel Raud on see kooslus, millest enam paremaks minna ei saa. Kas see ongi see hetk, mille nimel muusikat tehakse, kus sa tunned, et nagu, ma ei tea, kas kõik lapib või et see ongi see tipp? Nirvana. Ja no ma ei oska öelda, kas see on nüüd, et see on see hetk, kus tajuda, et sellepärast me seda asja teeme, eks me teeme seda sellepärast, et me ei suuda muud moodi. Et ma nagu mõtlengi seda, et ma olen palju teinud ja Eestis enamus kohtades juba esinend ja kordi mitu ja midagi nii palju uut enam tõenäoliselt avastada ei ole, aga ometigi on igas protsessis siiski midagi uut, et kui tuleb uus lugu, tuleb uus plaat, kui tuleb uus bänd, et mul on nüüd on ju bänd nii-öelda ikkagi uus kooslus ja need on küll need hetked ja miks me seda teeme, aga põhiline on ikkagi sellepärast, et muud moodi ei saa. Me palusime ka sul hinnata siis kõiki konkurenti, kellega sa teises poolfinaalis vastakuti seisad. Kommenteeri siis veidikene tabelit. Noh, minu mõelest teid see just tabel, jah. No, just nagu Orele poisil oled sa kõige enam hääli andnud. Jaa, mulle õudselt meeldib Oreli pois. See zombi lugu, selle tundub, et see ongi selle poolfinaali kõige parem lugu, jah? Ma arvan küll, jah. Ja minu arvates see on üks parimaid artiste. Ma nagu hindasin kokku lugu ja artisti. Minu jaoks on oluline ka see, kuidas see laul laval, laivis välja tuleb. Et üks asi on kuulata raadiost lugu, teine asi on näha seda laval. Et mina panin selle pärast Oreli poisi esimeseks. Aga sul ise, kes on tantsimisega ja asjadega ikka väga palju vaeva näinud, on sinult ikka väga napilt punkte saanud. Jah, sest et jällegi siin on hästi palju tõenäoliselt maitse asi ja minu jaoks mind ei puuduta
see selline muusika või selline see laul konkreetne, see konkreetne laul. Aga vaata, missugune siis see seis on peale seda, kui on jäänud kaks artisti veel jäänud hinded andmata. Ja nii siis esimesed viis, kes siis artistide enda arvates pääseksid finaali on siis Traffic, Malcolm, Lincoln, Sina, Oreli Boys ja Tenfold Rabbit. No võt, väga huvitav. Ma arvan, et... Muid eelmine kord pidas see tabel üsnagi paljugi paika, aga eks tänase saate lõpuks on teada, mida see muusikud ise arvad. No suure aitäh, Lenna, igal juhul ja palju edu siis sellel võistlusel. Ma loodan, et sa ikka salamis ikka loodad ka võita seda ju. No keegi ei lähe sinna kaotama küll. Ei, seda kaotama. On palju edu igal juhul. Aitäh. Aitäh tulemast. Se sumbunud, veri hultes külmast tardunud.